Tini hingke nogo tangsinai jeng nogo thana sikang wasong tu tongnai gena tanya dia. Bisingo tui kere hingke satung batung mani kangpuk mada manno kisi sanai jeng gena budok sasa drop kan. Mosting pasangka jeng ama bai kenai sa drop si kenai si sanai mutam nai kadi. Da mutam nai kadi hi. Duitan terong tangai te kaisa tonggo mia tan mani ke tintang kata cinta kari thapa o ke songi sainya thangkang ke se ayang te kaisa jaga thau nai dasingo kol khairing tonggo bindol bongro phaji ni tini kyaro matha jarang dia 4 hours later. Tabung ke nogo sopai jak sing siwa ang lama rogo phaite video khlai mandi yak pai le ya blacky market khatang jak sukha jang na nukso gai tongna rengli ya tabu ke te kaise ni mantra thana bagi reading tongba ne photo ne ang phulna khalan bani ang korsinai tab light kari woi bising te soyang ti haisi di bindol ni nok edinogor se jeng edinogor thanglai tongo tei khorni tongo bindol bi busai borobo thanglai tongo boinja koki saiban na sarana ya tongo sarai sarai klai da good boy ngai duri good boy di dore bad boy tongora da tabung kangke maicha laibe asu kok salai tongo jeng amokhen nok phangjuk borokni nogono jeng berena hannai phaile tai khorokni tongo bindol borokbo phailaijak busa khorok satui mia kangke blok khlaimani asa kangke tamni kangke parani phaikangken se srapsa nogores khlai tai bindol ni nogo mathang kangke bari jagui phaidi nai gyaro thangi basa kamke blok khaimandia bere bite kamani nobar masaman bagi bokrok sasu kangke ko phaikangke lengai thumaikia abagi khlaimandia tini se khorok khlayang khatoni mata khani rigenaino jana lani sorok khlaise eko amo jaga chikon sangke ba ঠিক নতাগে মানো রিসাম্পি রক সকগনানি কিসা প্রবলেম কাটা ইকো খাটনি বক্স বিসঙ্গ খলাইছে দাদাওই ওয়াতিরে ওয়াই টংপো সাতুং খেবা টংজা আগি নিকেরাং কতমা তামসিং কামো সাতুং ততে ওয়াতি ওয়াওয়া মখরা কাইজাকলায়ো আগি নানা চুচু সংবাই কেরাং কতমা সাইকেল রাজাতে তাবুক কাংকে जों वासुंगो मुगु दंलाय फिउनाय तिनि इको रेडी खाइबाय खाता बगनो सातसा गाव तलांगै हर खलाय आजागा स्रामिसिना तसे बर कत कत ama wati wawi re kankile se sangka yakai nokha firik firik tong monsrabi da manosido horbai no kisa sijak tong pilalang wati wana nai tong kha wati wa yang kha tal pilalang nobar ni jala bai duide gi bailing khudingi mar kha yang nobar si ei ko klai thang khai kwas ni abu pere wa suja khai ri ru ta se khiro ro khero di Khlaima jagawa laifang te aluk agura kisari rijak uskango parawa gudogi se hemato thokha amai khlaino tini bo khlainai mani thu thokno saimiya ja process haiman sina wati wana nai tongke ba kisan no barbo sip tongkhang ke ba abagi se ating tong sip no bar hor khlaimang thamsi kajak sukhaba 어머 선으로 어머 성게 뭐 턱수고 뭐또 뭔가 그도 클라이칸게 어머 서바 어머 서바 욕마 말아봐 뭐 뭐또 뭐 나간 티나봐 2 घन्टा 3 घन्टा 라 뭐이 못나니 tama taman bol no bani kui ma lao se hai tolang kangke dewala haku phaya diba bagasi nakai 2 3 4 घन्टा फानांथों संनायावनो
tal nai thong mani chung sa sak ka chung chupi la ke purnima ka sukhaba tak mono tola tolang ge gudog sinai yang gudog li oh lai belai kong nai ka kos nang su ka bono mu phun nani nobar bo sip sip hor bongya bono tini mui ko bangsa nani bo kosto bishi khlai kha botoi no ukunia orodi to Buko. botoi kari kha Buko kita. ran thang ta botoi kom khera jang nai ke iko tong